Pamiarsa, proyek Biorock boya wantah pinaka utsaha nglestariang palemahan, sakéwanten prasida taler kadadosang genah tetujon wisata anyar. Parindikan inucap kabaosang Wakil Menteri Pariwisata Ni Luh Puspa, daweg nyelehin pamargi proyek konservasi terumbu karang Biorock ring Pemuteran, Kecamatan Grokgak, Buleleng. Ni Luh Puspa maosang antuk wéntennyané parikrama konservasi terumbu karang puniki pacang dados genah nglimbak makatah sarwa biota laut. Kahanan inucap kabaosang pacang manados daya tarik wisata anyar pamekasnyané ekowisata miwah wisata air. Mawinan prasida kadadosang selah ngruruh pangupa jiwa majeng krama taler nyokong panglimbak ekonomi. Wakil Menteri saking Désa Selat, Kecamatan Sukasada puniki nedeng ngamargiang kunjungan ring Buleleng. Parindikan inucap matetujon ngicén uratian indik panglimbak wisata ring Bali sisi kaja pinaka pilihan destinasi tiosan satios ring Bali sisi kelod. Ni Luh Puspa nguningayang antuk kahanan palemahan sané kantun asri, Bali sisi kaja prasida dados imba panglimbakan pariwisata sané becik. Antuk pangrauh dané pinaka Wakil Menteri kaaptiang pisan konservasi miwah panglimbak pariwisata ring Bali sisi kaja sayan polih uratian sané sumeken. Nyoman Yuda, Bali Post, nguningayang.